ibadah. Sementara sebenarnya, wih, pura mangaribi riu pammasena. Pura seruntu muka langsung di daruwina. Maka magi na mate, nasedde. Nagappa bawang langsung cicca mata rumah ni mate, wih, pammate tobi tu. Aja tu sapa, po, tu madenne cicca, ko selalu palpono. Palpono pulo. Sehingga kita katakan mati mendadak, mati dicicca, mati dikelo. Tapi tadampeng kapang anak dimundi kaya. Yang saya tahu, yang saya pahami, yang namanya ajal tidak ada satupun nyawa yang Allah cabut nyawanya dalam keadaan dicicca, dikelo atau didadak, melainkan Allah sudah berikan undangannya di setiap nyawa yang ingin dicabut. 40 hari, 40 malam sebelum dicabut nyawanya, engka mettoni no mattampa. Biasa tu makkeda tu matatta ya, Nak. Loko matinro, loko moto, loko messu, percaya rasa rampan nyawamu. Maka semua yang ada di dalam diri manusia terbentuk, diciptakan dalam keadaan yang sempurna, sesempurna dibandingkan ciptaan-ciptaan yang lainnya, baik yang terlihat maupun yang tidak terlihat. Bayangkan coba, Puang, sekke'na itu rupa tau, Puang, mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki. Semuanya ada maknanya. Nanti kita bahas satu persatu. Penciptaannya dulu. Iya, Bang Baupang, terbayangkan coba. Bennengnge semua manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya mempunyai kepala, tidak ada rambutnya. Ala orowane, ala makkunrai, botak maneng. Ini makanya gitu, Bu. Makin lama gitu, Pak. Iya. Dikasih yang namanya rambut sebagai mahkota. Engka maggeriting, engka malotong, engka maluru, engka majjekko. Di situlah fungsinya. Dikasih rambut supaya apa? Supaya memperindah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari rambut turun ke mata. Mata itu ada alisnya. Bennengngi engka bawang batu matanna, degaga iye enni pa makale matu dita. Bennengngi ro mata de pang engka diolo, engka dimundi ceddi. Masing-masing pesa tempatnya. Maka lanjut bapak di tepo. Itu pun juga hidung. Kenapa Allah ciptakan dalam keadaan ada yang mancung, ada yang penyah? Taddampengeng pona riko engka penyah ke janji. Ya. Itu pun lubangnya menghadap ke bawah. Bayangkan coba sisata, Puang. Narekko iyaro caloponi wae nomor biasa, Puang. Narekko bosi-bosi, Puang, sisata kira-kira diteddungi sih. Magi daki tona tamagi amung caloponi wae. Itu fungsinya hidung. Dari hidung, telinga sampai ujung kaki, kita lihat maknanya. Wengngeraya ro yolo, Puang. Aga iyaro tanda-tandana ko lo mate, Puang? Ana dimudi ka, Puang. Sudah 20 menit. Kira-kira ko pejani atau patterui? Ya, sudah atau lanjut? Alangkah kasih lompina ya, cia. Alangkah kejana, Puang, iya lompa ini, cia, maka bisa bertanya, sudah atau lanjut? Lanjut, oke. Taddampengeng pona dimudi ka yang saya tahu tanda-tandanya tentang kematian. Iyaro wisseng iya pona narekko pole naseng pattampana Puang Allahu Ta'ala, engka mettoni 40 esso, 40 wenni sebelum dicabut nyawanya, Allah sudah datang memberikan undangannya. Contoh pertama, gak tahu makan ini pun tidak ada. Ini semuanya kulitnya tidak ada isinya. Iya, di bola aku puang, ini mobil puang. Jawa jo. Kalau dari sini, beskar, beskar, terus, nadapi jalan gunung-gunung, kalau puang tuh, bisa jalan gunung asal kalau puang. Setelah itu dapat pertigaan Jalan Menteng. Ya, Bang? Jalan Menteng terus, dapat pertigaan Jalan Macan terus lagi, perempatan Jalan Macan terus. Mentok. Nadapi Jalan Wajo pole. Jalan Wajo, belok kiri ki cedde. Sebelum jembatan belok kanan masuk. Onrona tu sabrai, Puang, saya lagi di sana, besar di sana, Puang, batu lupa. Ya. Onrona tu sabrai, Puang, ya. Ya, kemudian kita Puang, sekampung ku cedde, Puang. Ya. Sekampung ku suruh bola kan. Saya di sana, besar di sana. Ko makkeda ka lagi Puang, onrona tu sabrai, tak pergi. Ya. Nanti ini mau Puang sabrai, mau begitu, mau Puang, dari mulu di deh. Ya, dulu. Pemakai itu yang Puang, apa yang muncul dalam pikiran tak, Puang? Ma pasti makan gitu, banyak kan itu. Ya, betul. Pemakai itu lah, Puang, buka kalau tahu langsung balik, pemakai itu lah sekitar situ, Puang. Maka bola tai. Dulu. Dulu, sekarang sudah tidak. Dengar lagi, Puang. Polona nawa sikola. Kenapa saya bisa lolos dalam pergaulan itu? Yang keteluan pas sekolah, Puang. Oh, pengeji. Dari SD nama tamponi jalan kaki. Pole na lisu na pole sekolah, Puang, setengah seddi, saya pulang ke rumah. Dari setengah satu, setengah dua, Puang, lanjut saya sekolah di pesantren Atila, Puang, mengaji. Dari setengah dua di pesantren Atila sampai setengah empat sore, malah sekali di Masjid Raya, Puang. Dari setengah empat sore saya singgah di Masjid Raya, masih sekolah ibtidaiyah. Iya. Dari ibtidaiyah saya pulang dari setengah empat sampai setengah enam. Nappa kali suami bolu, Puang. Iya. Nappa kali suami ketahuan sekolah, Puang. Jadi saya bisa lolos di situnya. Ya, kira lagi aku mau musuh, Puang, pacuru kayak itu dua orang yang, Puang. Maka dia kami Pak Pro ini, Puang, tuh biasa tak besi peluruna. Dipacuru kayak orang yang. Setelah semuanya selesai, makin nenekku, teko langsung masuk sekolah. Kada kaya lo ku ya malo kasi masuk sekolah SMP. Nasa jadi langsung masuk sekolah SMP. Koko langsung di SMP masuk sekolah, mata dia langsung maccarita. Lalu nanti ku kedua cerita, berarti maccarita. Dulu. Pagangkana ke Puang, decang masuk sekolah kalau SMP. Ubalian nenekku makkeda tabe paleman. Kalau nanti boleh pas sekolah kayak ini bawa lo kamar cere lo. Makanya nenekku cocok. Kalau kau langsung maccere eloku, lo kan langsung pesantren ko. Pesantren biru. Tahun 2000-an itu, Puang, makanya pesantren masih jarang pada saat itu. Makkeda tosi ka iya ko pesantren biru ma dewe lo. Ya tosi ci. Magi jalan waju sudah jalan biru pada-pada biru. Pada-pada biru coba, Pak. Ya tosi ci. Makkeda ka kero kero pejai dewe lo. Makkeda ni kuli dewe lo. Masuk ke sekolah. Kalau mau ka sekolah ma, kalau mau kipa pesantren ada yang permit orang mana lah. Jadi pole pun singkang. Insya Allah biasa dia. 5 tahun, ko cuma umur 5 tahun. Terakhir saya pindah dari sana. Terakhir Gurutta Pak Gunawan Bintang. Pemakan ini Gurutta Pak Gunawan Bintang pun di Tela Wajo. Dia nggak ketika orang perempuan. Angkana sebelum Pak Parasi perempuan apa makan cigi mana seperti orang di Tela Wajo. Gurutta bawa Pak Gunawas. Berarti Pak Gunawas Bintang almarhum. Degaga topi tau turun, Puang. Itu macam. Itu pun asli Tobo'o, orang Kudra. Ya. Daripada, Puang. Mattantu ya, Puang, kalau orang masuk boleh-boleh malah sangota. Nenek saya selalu berpesan cini, Bang, Puang, makkeda. Ini tanah secupuk bolamu na pupukka. Ku makkeda ni yang udah pau selipan itu saya masuk nanti bola. Wita ni cupuk bola. Maka gue pasal ini coppo bola pas sebelah terakhir makin tak teluang tu yang serang wali tu dia asuk pun jadi ini coppo. Itu ya coppo bola apa jokka. Masuna pun bola pun itu coppo bola. Makin ini aku agak sini itu loh. Kama kaki yang ini jelas coppo bola apa jokka. Ternyata bukan ini yang dimaksud. Narekko narapimu pun rasa 40, sono 40 ini mangoloi. Yang dimaksud coppo bola. Kalau pun apa yang dimaksud? Ini coppo bola. Coppo inge. Berarti yang mau di teman lupa. Coppo inge tak? Kau di sini. Dan kali ini kau itu lagi. Namun itu rasa pikir penyana itu yang ketika masih kelihatan ujungnya. Ya. Satu kau ni itu lupa. Mana diperhatikan, Bang? Yang udah ini tadi sini. Kalau tadi itu dia rapi petang poso lah. Kecuali dia tu lagi kepada penga. Dua garis. Tapi selama ujung hidung ini akan selalu kelihatan. Insya Allah, nasengnge to matatta, narapi mupu to 40, sola 40 ini mangolo. Betul? Betul? Betul. Di teman mupu coba, Bang. Ya? Insya Allah. Lanjut atau sudah? Lanjut. Informasi waktu koya terus ya. Ya. Waalaikumsalam. Sudah. Terakhir, coppo bola. Yang kedua, kenapa nggak puan ada mungkin kali ya? Biasa makkeda tu panritata ya, nak. Ala melo ko moto, ala melo ko matinro, ala melo ko massu pole bolae. Paressa lalo naseng sininna watakkale. Yang diperiksa kedua, yang umum, terkadang orang tua kita mengatakan paressa naseng siddi doppi, na tellu to mette. Satu yang dipanggil dan tiga yang menjawab. Ko massamammu nasi mette iye tu tellu, insya Allah nak. Tapi mupu tu nasi 40 essona 40 wenninna mamelo. Yang dimana dimaksud satu yang dipanggil dan tiga yang menjawab. Pada pun apa ada mudi kaya. Tapa guru ko salah ka. Yang saya tahu, narekko mangemmengki maddecca tu ciwireng, maddecca wali-wali dan cerita masing-masing ini. Angemmengki coba, Puang. Maddecca ciwireng, maddecca wali-wali dan cerita masing-masing tiga. Betul? Ya? Betul. Iyaro de nette, de kepala semangat te. Maksudnya, tanda-tanda itu, Puang. Kapan tidak bersamaan lagi yang tiga-tiganya itu, insya Allah. Passedia metto naseng perimolomu. Persiapkan dirimu, karena kenapa? Kematian itu sudah tidak akan lama lagi datang untuk kamu. Kedua, ketiga, yang sering kita dengar, pada pun apa lupa guru ki, yang saya tahu, kada tu makkeda tu mata tena, paressa naseng bubu temmettina suruga. Ko paja naseng magele-gele, paja toni marica. Itu adalah tanda-tanda. Yang sering kita dengar, bubuna kalau kau, tapi semuanya sama. Makkeda pattasawufu, makkeda paja, itu semuanya sama. Hanya alur ceritanya yang berbeda, tapi tujuannya hanya satu. Pada betul makkeda kita asseruntukenna atena Puang dua temmassara sama. Jadi yang melawannya, cuman jalan perbedaan yang berbeda, ucapan yang berbeda, tujuannya sama. Ya. Yang dimaksud dengan kematian suruga yang saya tahu, itu paling ini, Puang. Kapan berhenti basah, kapan berhenti geli, ko paja marica, paja toni gele-gele. Apa tu, Puang, di? Ya, apa tu, Puang? Ya, jadi toki. Ya. Kapan tidak geli lagi, berarti tanda-tanda tidak akan lama lagi tentang kehidupan kita. Kita lihat terakhirnya. Lanjut. Tentang contoh-contohnya, Puang. Lanjut. Ya, posisi apa ya? Mustahil apa ya, Puang? Tellu bawang. Jadi menyameng gitu loh, gitu balik timpuran. Iya, selada cungari. Iya. Lebih mapahaga tomatoa ketimbang yang lain, Puang. Iya, mapasi. Agi sekarang, mapasi terbuka mau, Puang. Iya. Kita lihat terakhirnya, Puang. Mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki, makna yang tersirat satu persatunya. Tapi dia kena kemana pun tidak semuanya yang saya buka. Hanya sedikit saja. Mulai dari rambut. Biasa ki mita to mada, Puang. Ya. Taperhatikan itu, Puang. Biasa ki maccelle to malasa pada. Taperhatikan tu itu, Puang. Ko engka to maccelle to malasa, Puang, di saat sampainya di rumahnya orang sakit langsung mendekat kepada orang sakit, berarti itu madorong pahala itu. Biasa ki maccellengan lolo pada. Itu ki maccellengan lolo, narekko langsung lettu ta di bolana, lalu langsung maddeppe di ana lolo, caki maddeppe pada. Mageri, mageri ni aja maddeppe lolona. Ye, tidak dolo. Pada mati lo tu malasa, Puang. Dalam pun apa ada dulu kaya. Ko engka tau maccelle to malasa, bunga lettuna di bolana to malasa, langsung maddeppe di to malasa, baru itu menurut pada. Iya tu to mapahangan pastinya. Di saat sampainya di rumahnya orang sakit, pasti leppa dolo cinampe. Berarti itu mapahang itu, Puang. Kenapa kita dianjurkan singgah sejenak? Jadi sini, Puang, makan pole-pole di sini, jadi sini makan ada makan curi watakkaleta. Anu magello ga, anu makejja ga. Maka dari situ yang kita dianjurkan singgah sejenak. Sarekkuammengngi makan curi watakkaleta anu makejjae, tassala dolo mabela. Magello tu rampeng nyawata. Narekko maddeppeki, Puang, bukan di kakinya, melainkan di kepalanya. Biasa tu maccelle tu malasa, Puang. Maddeppe itu di mana selalu di kaki, ya, ada dalam maddeppe itu jadi lagi, Puang. Iya tu to bapaknya selalu mendekat di kepala, karena kenapa? Menaragani tu, Puang, maddeppe selalunya diusap rambutnya. Magi, Puang, nasaba iya tu gemme, Puang, narekko engka mupi nyawana pasti bunyi. Itu fungsinya disappula gemme ini, Puang. Bedakan itu rambut dengan orang yang menjelang, dengan orang yang masih hidup. Itu auranya rambut, ruhnya rambut masih terasa bunyi. Garing. Iya, fungsinya gemme satu. Kedua, ko Puang itu disappuna gembel Puang, kita selalu tertuju di matanya. Kenapa? Karena bola matanya dengan keningnya narekko mallaluni itu tau Puang, selalunya tenggelam ini bola matanya dengan kening. Di situlah fungsinya kening dengan bola mata. Kapang tallemme itu batu matanya, sakkecuali aninna, berarti tanda-tanda de malampe itu tau. Di situlah fungsinya kening, aja dicakkegauki. Saya ulang kembali, laki-laki jarang terjadi, yang paling banyak adalah perempuan. Oh. Nah, model ini engkani maciru, engkani mappakka-pakka. Jadi kalau kita ini bagus tuh paling bisa ketemu itu. Tapi digaku ya, Pak, maksimal gue kita ini sisa. Ya. Kapan keningnya tenggelam? Kemudian kita lihat hidungnya. Nasaba itu pun narekko mallaluni itu tau pun, madani itu tau pun. Ini tulang hidung dengan tulang pipi cakkeppo tama Puang. Maka di situlah fungsinya hidung. Tidak kelihatan ini hidungnya Puang, sama magi bengkok ni kebuttu Puang. Sakkacuari ni ingat talemme. Jadi dia colo coppona. Betul? Iya, kalau pola pola dulu kayak dari tulang pipi turun ke tulang hidung, pun di tangan, upacakkapponi, upatalemme toni, ya, pun dikasih di dacculina. Kapan ujung telinganya sudah mulai menghitam? Harus ada pembolot pemakain, kita pun dulu kepuh. Mata main kita pun. Ya. Kapan sudah mulai menghitam, berarti tanda-tanda dia mampu itu tahu, Puang. Terakhirnya, di ibu jari kakinya. Kapan ibu jari kakinya melengkung masuk ke dalam? Seperti saya coba Indo kita pun itu kan makin pertama. Ya, betul, Pak. Jadi kapan ibu jarinya melengkung masuk ke dalam, berarti itu tanda-tanda. Ya, cocok pada cocok, betul. Ya. Kapan ibu jari kakinya melengkung itu? Engka tu pappasenna nataro. Napigana tu penonton nakariana. Aja mutassawana. Nasaba selanjutnya kepada rapi ni, mabbicara waktu ni. Selalu yang dicari itu adalah harinya. Suara itu dia itu, ya. Selalu di situ. Ko pura makkutana, makkutana tadi, selalunya di itu kan faktor apa? Makin balik sesuatu tiga. Ko massappani makkeda ko de nisseng esso jadi ko tarassi. Makkeda kadang gawat. Malah. Iya, memang itu biasanya pokok malam itu dari pusat ke tenggorokan. Yang itu malam di semua. Dan selalunya orang sakit itu selalu minta air minum dan makan. Panre ka kalaki, pinung ka kalaki, madakki ka kalaki, panre ka. Makanya itu bukan karena aja panre aja pinungi. Ya, betul. Magi pada capinung, nala akkuragangi koro sarekkuammeng wedding tape menyawana sehingga bisa sehat kembali. Nasaba iyatu otomatis ko narekko gennani timpu-timpuna, gennani inunganna, itu napujokkang. Maka dari itu harinya yang dicari. Masanya ya ko dua misu waktu ladde. Esso Jumana, esso Sattu. Esso akamakengngi lino esso Juma, Puang. Maka dari itu guna rapi ini Juma kata taunna, Puang, tama muani to sini kamar lino. Ya. Hari kedua yang paling saya takuti setelah malam Jumat, hari Jumat adalah hari Sabtu. Magi, Puang, di situ saya lahir. Esso Sattu nasi tomatoakku jaji ka iya. Ya. Jadi di situ dua hari yang paling saya takuti. Karena kenapa? Mungkin nasi monro rata-rata di pengennya di patau. Ya. Tuh, seperti itu ya, di pembahasan kematang. Ya. Jadi buku ke mana ini? Kita tanya mana? Kita tanya ini. Sebenarnya kuat, cukup begini. Itu baru dah malampe kuat. Itu kenapa mama ni? Kamu boncok pertama menunggu pada? Ya? Gimana lebih nikmat? Tengok mana Puang? Malampe tapi cedde balo tama. Dibandingkan maponco tama maneng. Ya, itu maponco Puang. Aja selesai apa deh? Kenapa Puang? Makecil maku satu ya burina. Binti Haji Barat. Pertama rumah kopi Puang, pettungi digaga semata jengko masalah. Seperti hanya yang telah kita lakukan pada hari ini. Masanya tomatoakku mangaji maneng, Puang. Diniatkan pahalanya, appalanna ya.